14 Miloš Petrović, 16 Milan Čulum, 8 Dušan Kolarević, 49 Branko Pauljević, 12 Sead Hadžibulić, 7 Saša Stojanović, 24 Aleksandar Jovanović. Rezervni igrači Aleksandar Kesić, Aleksandar Trišović, Marko Ljubinković, Strahinja Petrović, Ivica Jovanović, Uroš Đelić, Vladimir Milenković. Donji Srem, 38 Nemanja Belić, 7 Ivan Božović, 44 Stefan Aškovski, 4 Aleksandar Vasiljević, 14 Nemanja Lakić-Pešić, 8 Stefan Bukorac, 15 Uroš Sinđić, 10 Rade Krunić, 9 Damjan Mačeta, 11 Nenad Lukić, 19 Goran Janković. Na klupi su Mladen Živković, Ivan Lakićević, Filip Stojanović, Lazar Čordašić, Đuro Zed.